Ne čuje nas. Ali miriše. Bravo. Ja. Ajmo, Beklić! Ajde, ajde! Ajde! Ajde. Bravo! Ajmo! Ajde! Odmah, drugi. Ovdje. Ale, naš. Ale. Ajde! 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 O, ajde! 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 Ajde, Janko! Bravo! Ajde. Ajde, Janes. Ajde, ajde. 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 Bravo, Janko. Ajde. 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 Ajde, Janes. Ajde, ajde. Ti pa lahko jasno pokliču za rezultate, da je Ajde. Se bom goršal, se bom goršal. Peto mora biti vse. Pa oba cepina v zadnjem. Bom jaz rekel. Bom jaz rekel, ko bo vrh. Ajde. Ne rabiš noge, ne rabiš. Ko inače, tak tebi, jako. Niši. Ja. Kaj će ti noge, naravno. Hop! Namere, jer su to godine možda? Bravo! Ajde, rezultat! Mamica zadovoljna, mamica! To je, Anko, dobro! Bravo, bravo! Bravo. I sini snaha su
Bravo. Ajde pa priđe, Musa. Nema odmora, samo... Ko je prši? Ajde. Malo pa se ja zadihao, gledaj, malo. Ajmo, ja sam te para.